Pi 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 po. Apenami trabajando con Germancito. Japóma tiene la papa anda. Así que la con la mejor hierba del país, hierba mate kurupi. Peñeconectaron que sea 5000 la tacho que a mí me la me la la cocido pe especial para cocido. A ver, a ver, mitad le calla cuea pe a mitad De acuerdo, enseguida su enseguida su Así que levantó hierba mate kurupi. Toda yo puse acá. Paraguayo, le viene ahí más más Saludos también a los itapuenses, pues ahora escribir y que mo y ka Por ella pe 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 ka Itapúa apo amigo y Bueno, a ver cuánto se conecta. ¿Vos conecta en el momento? 400. 400 personas. 453 personas. Bueno, ¿cuál la mitad? Pepe para la pendeja, pe moí la pendeja guampa pe. Jacoa ve muy mi bachete ya viste ve. Espera. Ya vine más si vaya guajata ahí, no guajata ahí, no vaya acá ahí. Señor. Espera. El niño no. Claro, foto yo puse ya cae, me ya. Ya especial no de ojo pon a ver. Pendo ya. Bronquio T. Bronquio T. De está bien con la. Aparte un mi de mi ve. Sí, señor. Cosa pe ya pe pe me pe pe ne guamba. Me vende guamba. Vos para mate. Para mate te vienes acá, le. Te domina. Mira, cuando se te loco. Ape ape me mi ape me ari la. Pe listo. Ha upéi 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 achukata chupe péa tiko te péa ka'aguy lodo ka'aguy. Lodo ka'aguy. Kua ka'aguy. Péa katu pemoĩ péa miel. Oreko la héra? Manzanilla y miel. Manzanilla y miel, péa la manzanilla hína. Kua para mate. Péa para mate, péa katu pemoĩ pe pende pende jarra. Pe oĩna peteĩ ojeavríma aquí. Ah, ya abrí. Ya abrí? No. Mame, no te. Dale ya. Péa ha'e. Pe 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 avi ha péa pemoĩ pe pende pende jarra, pe pe pende termo. Pe jarra ha. Jachekáta Pépete. Eiraite hag̃ua. Atomína. Ha kue kue abrí jey. No, peichaite nde Ha o opupu ína atomína. Eh, kuã mba'e la jegua? Eíra. Eíra he'i ha péa pemoĩ upe pepete ha upéa tu. Petapa ha upéicha opytáta. Petapa ha upe péape nohẽ okápa chupe por lo menos. Pe okápa ha pe pepoi. Pepoi la pene termo. Pepoi la pene termo ha ja pe'úma. Ha ko'ã setei ha upe la ma'erã ápe he'i hína. Levantol he'i. Manzanilla y miel. La manzanilla y miel. No omopu'ã hína péa. Omopu'ã ha ojukaite. Hijo malete que sea. Aprobar omopu'ãva. Hay que probar. Mamá. Mamá ho'u. Mamá jaguaháta. Ha'e la ka'ay ho'u pyhareve. Hetaiteita mbo mbo mboy mboy unidad mboy Pero contiene 25 saquitos. 25 orekóva. Mboy ni 985. 985 personas. Ñanohẽve mil ometã cream ñane patrón guasu. Ou hag̃ua la pis pe celular o algo. Así que 1000 ohechachavisámente ñanohẽ la cream. 1030. 1030, 1050. Bueno, pe pillado la mejor mate de la mejor hierba. Moõpio he'úta upéa he. Ógape, ógape ja'útava, ka'aguýpe. ¿Y dónde se compra he? En Discomer. En Discomer, acá en San Juan es cerca de distribuidora. Péango opyta hína jechami ore como moĩ rojúa de eso ave terminal ibajea. Fiscalía y una cuadra. Fiscalía y una cuadra he. Fiscalía vejumimi ave veikuaáta oĩ mba'e oúta. Fiscalía y una cuadra San Juan. Péa oreko hína alto mayor y menor nunga péicha tuicha tuicháva ome. En Asunción también vende he. Sí, todo el país, todo el país. Todo el país. Jareko ahí ko haku'imi jeja'u hag̃ua cecita, cecita. Achukátama, achukátama. Y apóta dos pajas. Vino. Vino, ¿verdad? Vino en lata. Vino en lata. Cerveza ay casi vino. Vino, vea. Ay, vino, vea. Vino en lata, ¿dónde está, van? Va, digo vino, vea. Vino. O sea, pilla porque vos veis, quinta, pues agua he'ẽime. No sé. Se no es eso. No, se no. ¿No probamos? Vino en lata, ya. La primera vez que esa. Ha pe mbo cada uno. Le llevo por pack. 5.000, 60.000 por pack. 60.000 vino por pack. Da vimos, ese va, o no ahorita. Vinito, y yo puse, no éramos como era un par. No, ay. Ay, que de vino y te voy, eh. Vino y te. Vamos ahí. Allá. Nossa. Ay, casi ahí, ¿verdad? Vino y te esa cerveza, amigo. O sea, que cerveza chaval. Ah, probando mi lengua para el sábado. De esta vida ahí vino, o sea. Primera vez lo mitad a mí la vino, lo que es el mundo, o sea. Ahí, un pack de vino. La hay más baja suerte. Hasta how para donde pegar lastimosamente. Vino. Imbarete. Pepe ne mando abalo vino se pe primera ha ha un guare. Perro Oriente ha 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 pasemos con te. De wow, o sea. Vino te verá. Hoy va a tener puro y vino se agua. Vos va a pensar nada. 1370, 1389. Pero ña nosotros se tiene que ña vieja ña ña de patrón. Pis. 435 llegó. 1400 llevé. Ah. Te, allí me lleva más uso. Y bueno la mitad. Pepe se llama vino en lata. Pero casi primera vez, entonces esa vino en lata, así que Pepe, yo no me ver en Discomer SA. Distribución y comercio. Discomer SA, ¿verdad, tema? Pero yo no en San Juan, está Churrazo nunca he visto. ¿Cuánto está? Pe, pe, pe 5.000. Mano, se me yo bloqueado, van a este. A 5 y cada uno de ver. Ahí va, este se hacen de tema. Ah, ye, pato, pato a karugi. Así la pigu pigu ne ma. Ata ahí y aparte envío una azúcar más pe me karu, vamos ahí, ya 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 coloca ko pe. Koi katu karu te he uanga. Pe karu we. He. Bi ahi bai ma pe bai to. Pe ahí su koiteita we. Pe levantó le. A vino. Anga kwa su teita ugo. Te imagino dónde toca Y ya, abuelo la gente cuál es. Te cuando fiscalía y una cuadra ya, no. Una cuadra abajo. Una cuadra abajo fiscalía. Pe pe gente vas a pe pe tener letra y pe eso ya ya que publicidad ayuda eso pero cotas descuento. Descuento especial. O sea, ya, ya, Especial no es bue. Especial. Precio de pandemia ya. No, precio de pandemia pe pe con que la precio especial se puede. Le traje más Precio especial le le a poner puede. A uno está precio especial, especial se puede por a ver primer nivel. Así que precio de pandemia. O sea, ya, ya que en vivo ayu belleza. Que se gusta la vino, No. En lata. Vino en lata ya abuelo de te lleva o vas allá yo puta. Ah, este loco vino este bu. 5.000 por 3.000 uvita de loco. El primer vino lata del Paraguay. El primer vino en lata en Paraguay. Quinta de Morado. Pero uriendo boca arriba. Sortea tu papje. Ya ya sortea ta peteĩ anga cosado, se programación en radio peteĩ de mano. Ya ya pio pata ña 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 de patrón anga ya ya sorteado te en mi programa los días sábados. A lo mejor Radio Capibarú. En Radio 104.5, pero ya ya sorteado una latita sino un par de esto. Un par de esto, dije, confirmado, bro. Confirmó, confirmó, confirmó. En Radio Capibarú 104.5 ya se trata un pack. Ya que te falta un corte amigos, eh. Pasa el número de él, eh. No, no, número para el radio ya. No, para... Discome el número. Pequeña ve página. Ah, pe, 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 escribí yo. Discomer SA, pues. SA. Discomer SA, pe, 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 sakutu. Ah, pe, pe, homo, pe, pe, Evito la programación de Yaca. Concejal Juan Núñez. Saludos. Aña, mencionar pe página pe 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 no me pe por Te va a administrar, no, debe administrar. 3 por 5, pio Yaca. No, 5 cada uno. Vino por nada. 5.000. 5.000 cada uno. 50 de Oaxaca más 5. Vino y teja. Ay, no sé. Son de 20, no, 5 por 10, 50. 60, un pack. Chau, chau, gente.